إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا صدق الله العظيم يا أيها الناس ويا أيها الحاضرون رحمكم الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan anugerah yang telah Allah Subhanahu wa taala limpah curahkan kepada kita. Bil khusus nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiyah, yang dengan kesemua nikmat-nikmat inilah Allah Subhanahu wa taala berkehendak menghadirkan kita semuanya di Masjid Baitus Salam dalam satu rutinitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus dalam satu pelaksanaan ibadah salat Jumat berjamaah. Harapan dan juga permohonan kita tentunya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pelaksanaan ibadah salat Jumat berjamaah kita semuanya diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tercurah dan terlimpah kepada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, para keluarganya dan para pengikutnya sekalian yang insyaallah Allah Subhanahu wa taala jadikan kita bahagian daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kelak di yaumil qiyamah nanti kita mendapatkan syafaatul uzma
dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini, Al-Fakir menyampaikan satu pesan takwa tertuju untuk diri khatib secara pribadi dan umumnya untuk hadirin semua. Mari sama-sama kita tingkatkan kualitas iman dan juga takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian yang sebenar-benarnya imtisalul awamiru wa ijtinabun nawahi, melaksanakan perintah Allah, menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa semoga kita semuanya mendapatkan kebahagiaan, keselamatan dan kesejahteraan dalam kehidupan kita di dunia maupun di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada manusia yang nanti ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari alam kuburnya, dia tidak punya kaki dan dia tidak punya tangan. Hadirin, inilah potret manusia yang waktu hidup di alam dunia seringkali mengganggu tetangganya, seringkali menyakiti hati tetangganya. Lantas kemudian ada manusia yang dibangkitkan dari alam kuburnya, wajahnya seperti babi hutan, dia berbadan hitam legam dan rupanya seperti babi hutan. Hadirin, inilah potret manusia yang waktu hidup di alam dunia dia berani meninggalkan sholat. Hadirin, ngebangkang sama Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya ada manusia yang ketika dibangkitkan dari alam kuburnya dia menyerupai keledai, lantas kemudian perutnya besar. Hadirin, inilah potret manusia yang enggan membayar zakat yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yaumul ba'ats, hari di mana manusia itu akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumil qiyamah. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita perihal tentang hari kiamat. Innas sa'ah la'atiyatin la raiba fiha. Sesungguhnya hari kiamat itu pasti terjadi dan tidak ada keraguan di dalamnya. Dan kita adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kiamat pasti datang. Kiamat pasti terjadi. Dan tahapan yang kedua dalam tahapan yaumil akhir, dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kita yang namanya yaumul ba'ats, hari di mana manusia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan kembali kepada kita dalam satu ayatnya yang tertera di dalam surat Yasin ayat yang ke-51. Apa kata Allah? Wa nufihu bis-suri faidahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Sangkakala pun ditiup oleh malaikat Israfil alaihissalam pada sangkakala yang kedua, dan seketika itu pula mereka manusia dibangkitkan dari alam kuburnya, bergerak cepat dari alam kuburnya menuju Allah Subhanahu wa taala. Inilah yaumil ba'ats. Hadirin,
Allah Subhanahu wa taala ingatkan pula kepada kita bahwasanya ada manusia yang ketika dibangkitkan dari alam kuburnya, dia keluar darah dari mulutnya. Inilah potret manusia yang selalu dusta, bohong hadirin dalam hal perniagaan, dalam hal jual beli. Lantas kemudian ada juga manusia yang ketika dibangkitkan dari alam kuburnya baunya bau busuk. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Inilah potret manusia yang ketika hidup di alam dunia dia berbuat maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, namun dia berbuat maksiat secara sembunyi-sembunyi. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Bahkan ada manusia yang ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari alam kuburnya, nyaris lehernya hampir putus hadirin. Inilah potret manusia yang waktu hidup di alam dunia dia punya satu kebiasaan menjadi saksi, akan tetapi dia menjadi saksi, saksinya ada saksi yang palsu hadirin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Tiap-tiap kita manusia akan bertanggung jawab terhadap apa yang kita perbuat selama hidup di alam dunia. Nanti ketika yaumil ba'ats digelar oleh Allah Subhanahu wa taala, nanti ketika yaumil qiyamah akan digelar oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap manusia akan dikalungkan pada lehernya satu catatan amal perbuatannya sewaktu hidup di alam dunia hadirin. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kembali kepada kita dalam surat Al-Isra, akan menjadi sebuah pembelajaran buat kita hari ini. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. Setiap manusia telah kami kalungkan catatan amal perbuatannya pada lehernya hadirin. Wa nukhriju lahu yaumal qiyamah. Nanti pada hari kiamat kami keluarkan baginya sebuah kitab, kitaban yalqahu mansyura. Satu kitab yang akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita semuanya manusia menerima kitab itu dengan satu catatan, yalqahu mansyura. Semua kita akan membuka lembaran-lembaran kitab kita, catatan amal perbuatan kita hadirin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ada tanggung jawab besar buat kita, bahwasanya setelah kehidupan dunia berakhir dan kita akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tahap yang pertama yang akan kita hadapi adalah alam kubur, alam barzakh hadirin. Kita semua akan dihadapi dan kita akan ditempatkan dan akan dipendam di dalam kubur kita. Bagaimana cerita tentang alam kubur kita? Akankah kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Bergantung kepada amal perbuatan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegas mengingatkan kepada kita semuanya perihal tentang alam kubur. Apa alam kubur? Al-qabru awwalu min manazilil akhirah. Wa inna jaminhu fa innahu aisaru minhu wa illam yanji minhu fa innahu asyaddu minhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingatkan perihal tentang alam kubur. Tahapan pertama hadirin yang akan kita jumpai ketika digelarnya yaumil qiyamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-qabru, yang namanya alam kubur itu, mimmanazilil akhirah, adalah pos awal, tempat pemberhentian pertama dari apa? Mimmanazilil akhirah, dari pos-posnya menuju alam akhirat. Wa inna jaminhu fa innahu aisaru minhu. Siapa orang yang selamat pada pos awalnya, pada alam kuburnya, pada alam barzakhnya, pada pos pemberhentian awalnya, maka dia akan diselamatkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala pada pos-pos berikutnya menuju alam akhirat.
Wa illam yanji minhu fa innahu asyaddu minhu. Siapa orang yang enggak selamat pada alam kuburnya, pada alam barzahnya, pada pos awalnya, dia tidak akan pula diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada pos-pos berikutnya menuju alam akhirat. Nauzubillah summa nauzubillah. Allah Subhanahu wa taala kembali ingatkan kepada kita ketika manusia akan dibangkitkan dari alam kuburnya, semua manusia termasuk kita di dalamnya akan dikalungkan tentang catatan amal perbuatan kita. Lantas Allah perintahkan untuk kita lihat Al-Isra ayat yang ke-14. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita, "Iqra kitabak." Baca nih kitab. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kembali kepada kita. Kita diperintahkan membaca sendiri kitab catatan amal perbuatan kita. Kafa bi nafsikal yaum 'alaika hasiba. Cukuplah dirimu pada hari ini sebagai penghitung, sebagai muhasabah atas apa? Atas catatan amal perbuatan kita. Jangan sampai ketika kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari alam kuburnya, enggak punya tangan, enggak punya kaki. Jangan sampai kalau kita dibangkitkan dari alam kubur kita, lantas kemudian muka kita hitam seperti babi hutan. Nauzubillah, summa nauzubillah. Dan jangan sampai ketika kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari alam kubur kita, perut kita besar, wajah kita seperti keledai. Nauzubillah min dzalik. Pembelajaran kita hari ini ya hadirin, ada satu catatan amal perbuatan manusia yang ketika manusia itu dibangkitkan dari alam kuburnya, dia berwajah berseri-seri, wajahnya bersinar seperti bulan purnama. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Iqra kitabak." Baca kitabmu. Ini manusia yang dibangkitkan seperti purnama. Dia baca kitabnya. Umur yang dia punya waktu hidup di alam dunia adalah 60-70 tahun. Tapi ketika dia baca catatan amal perbuatannya menjadi 1000 tahun, hadirin. Apa penyebabnya? Dia tersenyum. Allah Subhanahu wa taala katakan, "Kenapa engkau tersenyum?" "Aku tersenyum wahai Allah, lantaran aku punya hidup di alam dunia 60 sampai 70 tahun. Ini aku baca karena perintahmu, Iqra kitabak." Baca kitabmu. Aku baca kitab catatanku 1000 tahun wahai Allah. Amal perbuatan apa ini? Dalam satu makna hadis, orang-orang yang dibangkitkan dari alam kuburnya, lantas kemudian dia bersinar wajahnya laksana purnama. Ternyata ada satu catatan amal perbuatan yang dilakukan oleh anaknya, hadirin. Nih manusia kayak gini, catatan amal perbuatannya apa, hadirin? Anaknya seringkali berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala mohon ampunan dosa atas kedua orang tuanya dengan satu lafaz kalimat, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Rabbighfirli, ya Allah ampuni dosaku, wa liwalidayya, ampuni pula dosa kedua orang tuaku ya Allah. Warhamhuma, sayangi mereka ya Allah. Warhamhuma kama rabbayani shaghira, sebagaimana mereka telah menyayangiku ya Allah di waktuku kecil. Doa ini menghadirkan satu catatan amalan soleh, hadirin. Kalau kita sebagai anak, maka doa ini terus harus dibaca, hadirin. Dan kalau kita menjadi orang tua, ajarkan kepada anak kita satu catatan doa, Rabbighfirli warhamni wazburni warfa'ni. Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi manusia yang berseri-seri wajahnya seperti bulan purnama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa dan salah kita. Allah bimbing kita terus dalam kehidupan dunia kita dengan hidayah dan petunjuknya. Selamat dunia dan akhirat kita. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayuhan nas wa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, ittaqullah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'ashr innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wa qala Allah ta'ala aidan wa ayatun ukhra, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat wa kafiyal muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Ya. Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب
سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على نور الأنوار وسلم والسلام عليك الأولياء ومن باب يسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأحياء وعدد نعم الله وعباده اللهم يا غني يا حميد يا مطيع يا معين يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك ومعصيتك وبفضلك عمن سواك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك صحة في التقوى يا الله اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا دافع البلاء يا الله اللهم يا دافع البلاء يا رحمن اللهم يا دافع البلاء يا رحيم اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي